사람을 쓰고 모바라는 거이 성 버스경이 짱 말이워 모바 그렇도 Bubagra ayuk lotung Bubagra ayuk lotung Di Pramotha ayuk lotung Tanzani korang ayuk lotung Tanzani korang ayuk lotung Bubagra ayuk lotung Di Pradopa ayuk lotung Sampai Puila no Cini kok tumat tunai cini media rong no Ani kakam ya paro Tei Sintini Ram Doyal ADC Village Committee Andaro Khobjak Tini Gong Hakor Kamini Chini Lukrok 36 family 105 voters Kamama dal bidal agi party khlai tongmani Tiaba Tini Bubagaran Thanjani khorangno khnawi joto Chini Lukrok khakaham yasak laika te buskango Bubagrani Chobane keplai khlani bagai Bubagrani kubi khorangno Kotor khlainan bagai eba bus kang ya presanan bagai joto khabaksa phanbaksa yak baksa ke dini Tipra motho join khlaikya ang joto phaini rangno Bubagaran bakhaktei eba jeng Tipra motho ngai joto na lukurongno ang khaka hame lamsugo tai bus kango jeng pal khlai jeng sallungnan bagai jeng tiaranglai tongo tai okok sabina ang lukurongno belai belai khana khaka ham ya phari bangno lamsu